Tere, head inimesed! Nagu näha, oleme ennast tänasel kaunil eestimaisel suvel vihmakätte sättinud siia koduhoovi istuma, et rääkida teile matkaspordi kõige suuremast ja kõige võimsamast akujaamast. Ja kes eelmist korda mäletab, kus me rääksime väiksematest asjadest, mida siis ei olnud, milline ajal ei olnud võimalik käima panna ei külmkappi ega ka väga ägedat fööni. Külmik oli, aga fööni ei saanud. No võt, siis see peaks nüüd panema põhimõtteliselt käima kõik maailma asjad. Nii ta on, see Senture Superbase 1500 on siis meie tootevalikus kõige rajume, mis kohal on. On veel kangemaid, aga see on meil siis tootevalikusse võetud sellepärast, et ta on sõike nagu veel enam vähem matkale kaasa võetav. No, ütleme, jalgratta matkale ei võtaks, eks päris raske ikkagi, aga on kämperi autoga reisimiseks nagu sobilik. Ja tegelikult täidab nagu kodus ka sellist backupi funktsiooni väga mõnusalt, et kui pool peaks ära minema, no siis saad tõesti nii kohvimasina, fööni, boileri, tsirkulatsioonipumbad, mis iganes sul vaja on, saad nagu töös hoida. Aha, ma vaatan, et on oma olemuse poolest selline nagu lennuki käsipagasi kohver on ju, et siin peal on väike sangake, millega saad selle endaga kaasa võtta, siis on siin all rattakesed, et sa ei pea kogu seda kolakat endaga nii-öelda käeotsas kaasa vedama, kuigi see optsioon on olemas. Ja mida ta siis võimaldab? Ma vaatan, siin minu poole peal on neli klassikalist stepsli auku. Jah. Eespool otsas on siis USB pesad, on ka 12 voldi nii-öelda pärrel pesad ja siin minu pool on terve virn sisendeid. Et võimaldata siis laadimist nii vooluvõrgust, auto sigaretisüütaja pesast või ka päikesepaneelidelt. Kus juures hästi oluline vahe tema väiksemate vendadega ongi see, et kui väiksemad vennad suudavad ennast laadida päikesepaneelidelt 200 vatiga, siis see suudab 600. Aha. Et noh, näiteks kui sul on suvila sellises kohas, kus üldse voolu ei ole, saad sinna panna ikkagi 600 vatti paneele katusele või noh, tegelikult ka rohkem, lihtsalt siis ta piirab selle võimsus ära. Et saad need paneelid jätta sinna katusele, akujaama võtta koju kaasa ja kasutada nii-öelda aastaringset. Aha, aga räägime nüüd väga selgelt keeres ära, mis on selle mahutavus ja mida selle ühe täidetud akujaamaga kõike siis laadida saab või vooluvõrgus hoida saab? Et nii nagu ta nimigi, Senture Superbase 1500 ütleb, on siin mahtuvus täpselt 1440 watt-tundi, mis tähendab seda, et näiteks kodust mikrolaine ahju saad sellega töös hoida 2 tundi järjest. Et saad toita koduseid elektriseadmeid, ainult noh, tõesti väga võimsa voolutarvega asjad jäävad sealt välja. Prae ahju tõenäoliselt selle pealt ikkagi käima ei jooksuta, on ju? Pikema koogi tegemise tarbeks. Tegelikult prae ahju isegi jooksutab ja isegi jooksutab pliidi, aga ainult ühe raua korraga. Et noh, pliiti ja prae ahju korraga ei saa. Ja noh, siis loomulikult on tal USB väljundid ja 12 volti väljundid siis selliste seadmete jaoks, mis 12 volti vajavad, et olgu need siis mingisugused autokülmikud või noh, mingid sellised nagu autos tarbimiseks mõeldud sead. Et noh, kui me nagu sellest mahtuvusest räägime, siis ütleme niimoodi näiteks autotrippi või karavani reisi kontekstis, noh, tegelikult peaksid saama 24 tundi kogu pere kõik asjad laetud täiesti muretult ja see juures saad veel kohvimasina ka tööle panna. Mm-hmm. Ja noh, kui sul on siis tal laadimine, on see siis autost, karavanist, päikesepaneelist ükskõik kust veel taga, et siis noh, tegelikult saad olla ikka päris autonoomne, et kui me noh, võrdleme selle 100 meetruse pikendusjuhtmega, mis siin kõrval on, et see annab sul 100 meetrit autonoomsust vooluvõrgust, noh, sellega saab tõesti minna igale pool. Üks hästi oluline erinevus, mis nende väiksemate jaamadega on see, et kui väiksemad jaamad olid passiivjahutusega, siis see on aktiivjahutusega. Ja mis see tegelikult praktikas tähendab, on see, et kui sa tahad öösel 240 volti tarbida, siis ta ventikad ikka teevad nagu nii palju häält, et noh, magamine on ikka selgelt raskendatud ja see on võib-olla niivõelda downside. No selles mõttes on ka see kift tooda, et kui sul on mingisugune väike ajamaja või mingisugune suvila on ju, ja paned sinna paar päikesepaneeli katusele, nädalavahetusel ajad seal asju, tarbid voolu ära, siis selleks ajaks, kui järgmine kord kohale jõuad, on see jälle ilusasti täis, nii et tuled oma stepsli otsaga ja hakkad jälle voolu ammutama.
No jah, ütleme, seal ongi siis kaks varianti, noh, sa kas jätad ta sinna või siis vastupidi, kui sa, ma ei tea, sul on võibolla mingil väiksel laiul või saarel oled endale võtnud siukse mõnusa senn paiga, eks ju, et sa võid ta ka koju kaasa võtta ja kodust juba minna nagu täis hakkama, et ta ei pea sul ju, noh, ta on nii palju kerge, et ta ei pea seal tühjalt seisma. Lihtsalt. Kus just me etsime mainimata tegelikult võimsuse, kui me rääkisin seadmetes, siis hea vaata, 2000 watti konstantset tarbimist on see, mis ta välja annab ja 4000 watti käivitusvoolu. Nüüd räägime ikkagi päris suurtest asjadest. No moodsal ajal on igasugused nutikodud väga olulised, on ju, et lülitad telefonist pliiditahjud, sauna kerised asjad tööle. Kas see on ka kuidagi äppist juhitav, et paned distantsilt näiteks kohvivee selleks ajaks soojaks, kui kohale jõuad? No jah, ütleme see kohvivee juhtimine, see võibolla juba on siis rohkem nagu kohvimasinaga seotud, aga jah, äpp tal on ta kaugelt juhitav, saad näha palju temas voolu on, kaua ta veel kestab selle tarbimisega, kui kiiresti laeb päikesepaneelid, et kust iganes on. Ja teda nii-öelda jälgida. Tõsi, see vajab wifi ühendust, et peab ta siis olema mingisuguses wifi võrgus ja siis saab teda kontrollida, kus tahes maailma otsast. Näed, ja siis on sul siin kaasas mingisugune selline peenvutlar. Jaa, siin on tal siis kõik oma erinevad kaablid. On siis tavaline sõike trapets otsaga toitekaabel seinavõrgust laadimiseks, on päikesepaneelide ühendamiseks, MC4 oli vist see konnektor. Ja üks võib olla sõike nagu natukene nööke selle akkujaama juures, mis ma ise avastasin. Ma olen sõike vanakooli inimene, mul on tavalise USB-pesaga asjad, aga kui sa vaatad esipaneeli, see on kõik USB-C'd. Aha. Et siis on vanadele pässidele on selline üks üleminek ka pandud, aga et kui sul on rohkem seadmed, siis tegelikult sellised üleminekud peaks juurde hankima. USB standard on uuem, kogu maailm sinna ümber liigub, lihtsalt kõigil veel ei ole laadimiskaablid selle otsaga. Minu meelest on see väga suur pluss, sest tänapäeva maailmas, kus tegelikult sa upud erinevatesse juhtmetesse ja kaablitesse ja kogu magamistoa põrand ja kogu kontori põrand on neid täis ja otsid alati mingid õigeid, siis tegelikult on äärmiselt mugav sellisesse kindlasse vutlarisse kõik asjad ära panna ja nad ei pea eraldi kuskil vedelema ja olema jalus. Just, sest nagu me teame, meil kõigil on sahtel, kus on kasutud kaablid ja nii kui sa selle tühjaks teed, on sul sealt midagi vaja. No igapäevases elus me kõik puutume tõenäoliselt kokku erinevate akupankade ja suuremate ja väiksematega ja nende eesmärk on pigem hoida nutiseadmeid käigus, on ju, et aga mis on selliste suuremate eelis? No, et ma arvan, et see on nüüd natukene see koht, kus me ise ka tegelikult ei kujuta ette, kui sõltuvad me elektrist oleme, et noh, võtame sellise nagu majapidamise, on ta siis talu või mingi eramu kuskil, et kui sul ikka vool ära läheb, siis tuled kustuvad ära, külmik hakkab soojenema, need on sellised elementaarsed asjad, mis juhtuvad, eks? Aga oletame, kui ongi pikem katkestus, tahad näiteks talvel maja kütta, siis on väga tore, kui sul on mingi pelleti või mingi selline ahi, mida sa saad kütta, aga näiteks tsirkulatsioonipumbad või puurkaevupumbad, need vajavad ju ikka voolu. Ja võibolla nagu selliseks juhtumiks just selline suurem akkujaam on täiesti viisav. Sest kuni selleni välja, et kui tõesti see katkestus ongi päevi ja ei ole sul võibolla ka päikest võtta, kus seda laadida, okei, autos saada võrtsu juurde, siis on vähemalt võimalik kaasa võtta ja minna kuskil siis uuesti täis panna, et saaks kodus ikka WC-s vett peale tõmmata. Sest olge mausad, kohe on tulemas selle suure tõenäosusega erinevad sügistormid, puid langeb liinide peale looka ja siis on ju hea, kui on tagavaraks mingisugune elekter kodus olemas. Just nii. Bye.